Kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu tau pē ʻoku faʻa fakahoko mei fale ni, kae ʻatā muʻa mo au Palu ke fakahoko atu pē polokalama ko eni. Ko e fehuʻi ʻoku ou fakaʻamu ke u tali heni, pe ko e hā ʻa e lau ʻa e folofola ki he fakaanga. Ko e fehuʻi eni naʻe fai mai he tokotaha pē heʻetau channel ko eni he YouTube. Pea ko ia ʻoku ou fakalotolahi kimoutolu, kapau ʻoku ʻi ai haʻamou ngaahi fehuʻi pea mou subscribe mai ki he channel ko eni, pea mou tohi mai e ngaahi fehuʻi ko ē kau feinga ke u tali atu. Ngaahi meʻa pē ko e ngaahi meʻa ʻoku fihi kiate koe, pe ko e ngaahi meʻa he Tohi Tapu, pe ko e ngaahi meʻa pē ngaahi ʻisiū ke fekuki mo ia. ʻOku ou tui te ke lava pē ʻo meʻa ki he channel ko eni, ʻo fai atu hano tali e ngaahi fehuʻi. Kae kehe, hā ʻetau lau ki he fakaanga. ʻOku mahino kiate au ko e meʻa foki ko eni, ko e ʻoku faʻa lea ko ē ki he fakasōtoma. Pea ʻoku tala leva ʻe he kakai, ʻoua te ke fakaanga, talamai ʻe Sīsū ʻoua te ke fakaanga. Ka naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo taʻofi e fakaanga. ʻA ia, ko e sio ko e foʻi meʻa tā ko e ʻuluaki meʻa pē ʻoku faʻa ʻi ai e kakai ko eni, ʻa e foʻi meʻa fakapālangi, don't judge. He ʻoku ou fakatātā maʻu pē ki he kakai, sio ki he, ko e foʻi meʻa ko ena ʻoku ke fai mai, that is a judgment. Ko e foʻi fakaanga ena ʻoku ke fai mai, ʻoua ʻe fakaanga. Ka ʻe anga fēfē hoʻo taʻofi ʻaki e fakaanga ʻa hoʻo foʻi fakaanga ʻoku fai. ʻOku mahino leva ai naʻe ʻikai ke ʻuhinga ʻa Sīsū ke taʻofi e fakaanga. Fanongo kau lau atu e meʻa naʻe ʻuhinga ʻa Sīsū ʻi heʻene malanga he moʻunga. ʻOua te mou fakaanga, naʻa angaʻia kimoutolu. He ko e fakaanga ʻoku mou fakaanga ʻaki, ko ia pē ʻe fakaanga ʻaki kiate kimoutolu. Pea ko e fua ʻoku mou fua ʻaki, ko ia pē ʻe fua ʻaki kiate kimoutolu. Pea ko e hā ʻoku ke tokanga ai ki he malamalaʻi ʻakau ʻoku ʻi he mata ʻo ho kāinga, ka ko e fuʻu lalangona ʻoku ʻi ho mata, ʻoku ʻikai te ke ʻilo ki ai? Pea te ke lea fēfē ki ho kāinga, ʻE, tuku ke u toʻoa e malamalaʻi ʻakau mei ho mata, ka tā ko e fuʻu lalango ena ʻi ho mata ʻoʻou, ʻa e ʻafungi. Motuʻa toʻo mai mei hoʻou mata ʻa e lalango, pea te ke toki sio tonu ke toʻo ʻa e malamala mei he mata ʻo ho kāinga. ʻA ia, ʻoku ngata pē lau Tohi Tapu eni ko eni ʻoku nau fakatātā mai ʻoua te mou fakaanga, kiʻi foʻi laine ʻuluaki pē ʻo e malanga ʻa Sīsū. ʻOku ʻikai ke u tui au ʻoku nau lau e toenga. He ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ko ʻene taʻofi e fakaanga, ko ʻene fakahinohino ʻa e founga faka-Sīsū Kalaisi ke fai ʻaki e fakaanga. Ko e ʻuluaki, ke ʻoua te tau fai e fakaanga ko ʻetau ʻafungi. ʻA ia ko e ʻafungi ʻoku pehē ni, ko e hanga atu ʻo hifo kātoa e kakai kotoa pē, ko au pē ʻoku ou tonu, pea ʻoua te ke toe lea mai koe kiate au. ʻIkai, ngofua pē ke lea mai koe kiate au. Ngofua pē ke lea mai, ʻoku ʻalu eni ʻo lāungaʻi au ki Tonga, koeʻuhi pea lāungaʻi holo e ngaahi feituʻu, ngofua pē ngaahi meʻa ko ia. Sio? Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke pehē au ia ʻoku ou ʻafungi. ʻOku ou fakaʻamu naʻe hanga ha taha ʻo fakatotoloʻi e meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, pea ne hanga ʻo tala mai kiate au, sio ki he meʻa ko ē. Ko ia pē ngaahi meʻa ko e lau mai ko eni, ko e ngaahi lau pē ʻoku fai mai he channel ko eni, ngaahi lau ko ē ʻoku fai mai kiate au, ʻoku ou kole atu pē mo ke ʻai mo ke mole mou taimi he lau ko ē mai kiate au. Ko e sio ki he meʻa naʻe fai ʻe Sīsū, naʻe pehē ʻe Sīsū, ko e hā ʻoku ke tokanga ai ki he malamalaʻi ʻakau ki he mata ʻo ho kāinga, ka ko e fuʻu lalangona ʻoku ʻi ho mata ʻoku ʻikai te ke ʻilo? Ka ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, tomuʻa toʻo e fuʻu lalango. Sio ki he meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai. Fēfē hoʻo lea ki he kāinga ke tuku ke u toʻoa mai e meʻa ko ē, ʻa e kiʻi malamalaʻi ʻakau. ʻA ia ko e ʻuhinga e fakakaukau, siʻisiʻi maʻu pē kiʻi kovi ia ʻoku ke sio ki ai, he kovi ʻoku nofo ʻiate koe. ʻA ia, ko e ʻuhinga pehē e fakakaukau ʻa Sīsū, motuʻa toʻo mei hoʻou mata ʻa e lalango. Sio? Pea te ke toki lava leva ʻo sio totonu ke ke toʻo ʻa e malamala mei he mata ʻo ho kāinga. Sio, fēfē te toʻo e malamalaʻi ʻakau mei hoto mata? Ko e fuʻu malamalaʻi ʻakau foki ko eni ʻoku tau takitānofo mo ia ko ʻetau ngaahi angahala. ʻE anga fēfē hono toʻo? Toʻo ia he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e tokotaha ko ē ʻoku fakamolemole hoʻo ngaahi angahala, ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hangē ko au, ʻosi toʻo ia. Pea ʻoku ou ʻilo au ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ʻeku lea ki he ngaahi tui hala ko eni, Māmonga mo e pea kau ai fakasōtoma. ʻOku ʻikai ko ʻeku ʻuhinga pē ʻoku ou lelei ange ʻiate kinautolu. Mole ma, ʻoku ou hanga pē au ʻo fakaʻilo kiate kimoutolu ʻa e moʻoni ʻo e folofola. Koeʻuhi, ʻoku ou ongoʻi pē au ko e fatongia fakatauhisipi. ʻE ʻaho ʻeke mai kiate au ko e fatongia ʻo e taulama, ʻoku ou fakakaukau ki ai, tuʻu ia ʻIsikeli vahe 3 mo ʻIsikeli vahe 33. Ko e taulama, ʻoku sio ki he kovi, pea lea ki he kakai ko ē ʻi lalo he kolo ʻo tala ko e kovi naʻe tuʻunuku mai, teuteu ki ai, nau hanga ʻo fakaafe ʻenau moʻui. He kapau he ʻikai ke lea, ʻe haʻu e kovi ʻo maʻu e kakai, kae ʻeke honau toto ki he ʻulu ʻo e taulama. Pea ko e meʻa pē ʻoku ou fakakaukau au ki ai. ʻOku ou fakakaukau ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ʻi heʻene talanoa ko ē ke ʻoua te ke fakaanga. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ke ke tomuʻa toʻo ʻe koe ʻa e fuʻu lalango, tomuʻa fakapapauʻi ʻoku tonu hoʻo sio. ʻE anga fēfē tonu hoʻo sio? ʻIkai ʻe toki tonu ʻetau sio kapau ʻe hanga ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo fakaʻā hotau mata ke tau sio ʻilo e kovi, pea tau hanga leva ʻo ʻilo mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e fakahinohino ʻene folofola, pea tau fakatōkilalo ʻo tali ʻene folofola, koeʻuhi ka tau lava ʻo maʻu ivi mei hono Laumālie ke tau lea ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hala. Sio ki he, ko e fakahinohino ko ē naʻe fai ko ē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he fakaanga. Tatau tofu pē mo e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa Paula. Ko e meʻa ia naʻe fai ʻe he kakai ko ē ʻi Loma. Ko Loma vahe 2 eni. Fanongo ki he lau ʻa Paula, pehē leva ʻe Paula: Pea ka kuo pehē, pea ko e tangata koe ʻoku ke akonekina ʻa e kakai kehe, kae ʻikai fai ha ako kiate koe ʻō. Ko e tokotaha koe ʻoku ke fanongonongo ke ʻoua naʻa kaihaʻa, ka ke kaihaʻa ʻe koe. Ko e tokotaha koe ʻoku ke pehē ke ʻoua naʻa tono fefine, ka ke tono fefine pē ʻe koe. Ko e tokotaha koe ʻoku ke fakaliliʻa ki he ʻaitoli, ka ke kaihaʻa pē mei he fale ʻaitoli ʻō. ʻA, ʻa koe ʻoku ke pōlepole ʻi ha lao, ʻoku ke fakaongoongo kovi ʻa e ʻOtua ʻaki hoʻo maumauʻi ʻa e lao. He ʻoku lauʻikoviʻi ʻa e huafa ʻo e ʻOtua ʻi he Senitaile, ko e meʻa ʻiate kimoutolu. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Paula, kapau ʻoku ke malangaʻi ʻaki e folofola, ka ʻoku ʻikai te ke moʻui ʻaki e folofola, ʻikai hano ʻaonga hono ʻalu koe ʻo malangaʻi e folofola. Sio, ko e meʻa mahuʻinga, ʻuhinga pehē ʻa Sīsū. Tomuʻa ʻomai e folofola ke fakahinohino ʻaki ʻetau moʻui. ʻAi ke mahino ʻoku tau mateakiʻi ʻa e moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. Pea lava leva ke tau lea ʻaki e moʻoni ko ia ki he kakai kotoa pē. Pea ke tau ʻilo ʻe tautolu he taimi lahi, tau lea ʻaki pē ʻetau ongoʻi fakatōkilalo. Sio, he ʻoku ʻikai ke tau pehē ʻoku tau lelei ange ʻiate kinautolu. Ka ko ʻetau lea ko e hū mai ʻe he ʻOtua e moʻoni ʻa e ʻOtua ke tau lea ʻaki kiate ia. Sio ki heni. Manatuʻi ko e meʻa ko ē, ʻe anga fēfē hoʻo ʻilo ʻoku tonu ʻeku talanoa ko e ʻuhinga ʻa Sīsū? Manatuʻi naʻe hanga ʻe Sīsū ia ʻo fakaangaʻi ʻa e fuʻu kau taki lotu hono ʻaho. ʻA e fuʻu kau kakai ko e kau Fālesi, ko e kau faifekau ia hono kuonga. Fanongo kia Mātiu vahe 23. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakamalaʻia ai mo e ngaahi ʻoiauē ʻa Sīsū he fuʻu kakai ko eni ko e kau taki lotu, ʻa ia ko e palesiteni siasi eni mo e sekelitali lahi ʻo e siasi mo e kau pule mo e fuʻu kau faifekau. Ko nautolu eni ko e ʻuhinga ʻa Sīsū. ʻOiauē kimoutolu sikalaipe Fālesi he māʻoniʻoni loi, mou songo e puleʻanga hēvani ki he kakai ʻoku fangafangahū ki ai. ʻOiauē kimoutolu sikalaipe Fālesi māʻoniʻoni loi, he ʻoku mou folo kotoa e ngaahi ʻapi ʻo siʻi kau uitou. ʻOiauē kau sikalaipe mo e Fālesi māʻoniʻoni loi, he ʻoku mou foli ʻa e tahi mo e fonua ke fakatafoki ha tokotaha, ka ʻo ka tafoki ʻoku ne hoko ʻi hoʻomou ngāue ko e tama tā tuʻo ua ʻo heli. ʻOiauē ʻa e kau takimuʻa kui, hoʻomou lau ka lea tuki pea hoko atu ai. ʻOiauē, sio ki he ngaahi meʻa ʻoku hanga ʻe Sīsū, ʻa e koto kui, ko e fē ʻoku lahi, ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino, talaange ko e takimuʻa kui. ʻOiauē kimoutolu sikalaipe mo e Fālesi māʻoniʻoni loi, mou ʻatu ki he siasi e vahe hongofulu hoʻomou ngaahi meʻa ka ʻoku ʻikai ke mou fai ʻe moutolu ia ʻa e lao mo e fakamaau totonu. ʻOiauē kimoutolu sikalaipe mo e Fālesi māʻoniʻoni loi, he ʻoku mou fufulu e tuʻa ipu mo e tisi kae fokotuʻu niu ʻi loto e kovi. ʻOiauē kimoutolu sikalaipe mo e Fālesi māʻoniʻoni loi, mou tatau tofu pē mo e ngaahi fonualoto valihina. ʻOiauē kimoutolu Fālesi, ʻoku ʻuhinga e meʻa. ʻOku moʻoni pē ʻeku lau, naʻe ʻikai ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ke taʻofi e fakaanga. He ko Sīsū ē, ne hanga ʻo fakamalaʻiaʻi e kau taki lotu e ʻaho ko ia. Hangē pē ko e meʻa ʻoku fai he ʻaho ni. Ko e ongoʻi ʻe au ko ē, kapau naʻe ʻeke ʻe Sīsū, ʻoiauē Siasi ʻIunaitini, ʻoiauē Metotisi, hoʻomou liʻaki ʻe moutolu e folofola ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ʻoku mou ilifia kimoutolu kau faifekau naʻa toʻo hoʻomou kiʻi vāhenga, hoʻomou foʻi mā. ʻOiauē kimoutolu e kau taki e Siasi ʻIunaitini mo e Siasi Fakametotisi, ʻa e mālohi ange hoʻomou ʻofa moutolu ki māmani, hoʻomou ʻofa kiate au. ʻOiauē kimoutolu e kau palesiteni e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, hoʻomou kei ʻai ke ngali lelei hoʻomou vā mo e fuʻu kau tui fakasōtoma. ʻOiauē. Naʻa pau naʻe hanga ʻe Sīsū te ne fai ʻoiauē tatau. ʻA ia naʻe ʻikai ke ʻuhinga ʻa Sīsū ke taʻofi e fakaanga. Naʻe ʻuhinga ʻa Sīsū ia ke ne fakahinohino e founga e fakaanga. Ko hono ua, ko e talamai pē ʻe he folofola pau ke siviʻi e laumālie kotoa pē. ʻA ia ko 1 Sione vahe 4 veesi 21, siviʻi e laumālie kotoa pē. 1 Tesalonaika vahe 5 veesi 19 ki he 22. Ko e ʻoua ʻe fuʻifuʻi e laumālie kotoa pē, siviʻi, ʻilonga e meʻa ʻoku lelei, puke ki ai, ʻilonga e meʻa ʻoku kovi. Pau ke tau siviʻi. ʻOku naʻa mo e malanga he moʻunga naʻe fakahinohino pē ʻe Sīsū, te mou ʻilo e kau palōfita loi ʻi honau ngaahi fua. Sio? ʻOku pau ke te siviʻi ʻe kita, ʻoku pau ke te, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ngofua ke te siviʻi, ke te ʻilo e loi mo e meʻa moʻoni, ke te ʻilo e laumālie fie Kalaisi, e Antichrist mo e laumālie, ke te ʻilo e laumālie fakahē mo e laumālie ko ē ʻoku ne taki tonu kitautolu ki he moʻoni, he ko e Laumālie Māʻoniʻoni ia ʻoku ne taki tonu kitautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ʻi ai leva ha laumālie ʻoku haʻu ʻo ʻomai ha ngaahi meʻa fehangahangai mo e folofola ʻa e ʻOtua, ʻilo ʻe koe ko e laumālie loi. Pea fakaʻosi leva, tuku ke u lau atu e kiʻi potu folofola ko eni mei he 1 Kolinitō vahe 2. Pehē leva ʻe ʻe Paula ʻi he ʻuluaki Kolinitō vahe 12, ko ia ʻoku anga fakalaumālie, ʻoku alaisia alaikoloa ʻene fakaanga, ka talaʻehai ʻoku fakaanga ki he tokotaha ko ia ʻe ha taha. He hono ʻai ha taha kuo ne ʻapasia, kuo ne aʻusia ʻa e finangalo ʻo e ʻEikī, koeʻuhi ke ne faleʻi ia, pea ʻoku ʻiate kimautolu ʻa e finangalo ʻo Kalaisi. Sio ki ai. Tokotaha ko ē ʻoku ne maʻu ko ē finangalo ʻo Kalaisi, tokotaha ko ē kuo fufulu ʻene moʻui he taʻataʻa ʻo Kalaisi, tokotaha ko ē ʻoku nofo e folofola ʻa e ʻOtua ʻi heʻene moʻui, ʻoku alaisia alaikoloa ʻene fakaanga. Kāinga, naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua hotau ʻatamai ke tau lava sio ʻaki, ke tau ʻilo e kovi pea tau afe mei ai, ke tau ʻilo e lelei pea tau mateakiʻi ia. Ko hono ʻuhinga naʻe ʻoatu ho ʻatamai kiate koe, pea ko e ʻuhinga ke ʻoua te ke fakaanga, ko e ʻuhinga ke ke fakaangaʻi e meʻa kotoa pē, siviʻi, ko e ʻuhinga e foʻi lea fakaanga, siviʻi e meʻa kotoa pē, ʻilonga e meʻa ʻoku lelei, puke ki ai, ʻilonga e meʻa ʻoku kovi, liʻaki. Tamai, mau kole ke pehē muʻa, ʻoku ʻomai ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona ke mau aʻusia, ke mau lava fakaanga totonu. Meʻa ʻoku lelei ke mau nofo ki ai, meʻa ʻoku kovi pea mau afe ki ai, mau afe mei ai. ʻOua te ʻai ke mau afe ki ai, mau afe mei ai, ʻEiki Sīsū. Ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻAfiona ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ke hao ngaahi fehuʻi, pea ke tuku mai heni he channel ko eni, koeʻuhi ke u hanga ʻo tali atu heni. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.